Tuliram Ronghang Council, Assembly along kaningjedun ke lake drama chot lake. Drama he, theater he, acting chot anat lake. Thangta kali. Monit atum aphan kapilu non la council election dopo mati. Lama si kapeklang. Yo netum ke kehang kechenglo pulo. Kehang kecheng kali latum chu, 2019 aningkan March. 2019 aningkan March 19 arni ta alanglitum chi Prime Minister aphan chetongdamlo la Tuliram Ronghang atum. Halaso ahut ta Prime Minister ta nangpudun daklo. La autonomous state ke netum pipe pusi. Lapen small state a-program netum ave puta nangningjedun-etlo labang ke. 2016, 19 aningkan 16, kopilo 16 March bodi lata ningje, komat netum dam. Halaso ta ningje. Ha L K Advani ta ningje. Rajnath Singh ta ningje, nangpipo, nangpipo pu abang ke. Non ke BJP atum ke hala manifesto along ta tokte, autonomous state hangji pu ke. Lake. Lake 2013 a-commitment lo. Well, lake 2013 lake Tapir Gao. Tapir Gao laso alam ke netum JACAS kedo ahut ke ningje daklo laso alam abang ke. Tapir Gao si pu pa, Tapir Gao ta non ke konatlo ne do, avedetlo labang. Ha, Arunachal asor, Tapir Gao pu inut MP. Alangli si kaningje. La BJP ke, small state agenda do. 2000, kopi aningkan yong la, 13 aningkan la BJP vangve ako lo. BJP kapevangji aphan lok lo. Abinong BJP vangra autonomous state kapipipedetji aphan si la autonomous state piji pu pulo. Kapipipe aphan si piji pu lake. Non ta Tuliram Ronghang ningjelo lake thang pota ningje Autonomous Council election do non. Non ning, chiklo jonkep bang aphi lote Autonomous Council election dopo la. Itum council election, MAC election. Halaso ahut BJP ako kapehai ra, kapehai lap ra, longle ta bang aphan kipi-et unji aphan, lapen autonomous state ta kapelongledet unji aphan si alanglitum non netum kehangdunlo pu achekrong. Kehangdun binong pulote pulo. Kosonlo eklem nangji. Aphrang APHLC ahut 1954 aningkan pen Hill State, separate Hill State hanglo. Karbi atum ta dolo hadak. Karbi atum neli po mata leader lo hadak. Ngai John Kathar ta leader lo. Moniram Langne ta leader lo. Alanglitum ana leader hai selo. Lapen Raidang Ingti ta leader lo. Adunthu ke Bapuram Senar ta leader lo. Lapen ke Gandhi Timung ta leader lo. Barelong Terang ta leader lo. Basa Ingti Kathar ta leader lo. Longsodar Kathar ta leader lo. Alanglitum ahut kehang ahut pilo. National Party along kedo atum anta che-resign lapsi APHLC selam lo. APHLC pen election thurdunlo, hai laplo. Khasi pen Garo atum anke Karbi atum aphan ke nangpapehai longledetlo. Seta Autonomous State abang ke 1969 aningkan vandetlo. Kevan-i ke kosonlo. Hala election kehai atum resign laplo. Nangpipe pu government ke kipu apot. Nangpipe ante netum ke assembly ta nangdunde pu yo alam abang ke. Assembly nangkedun lote nangtum alam si nangchekroi, nangtum along, nangtum a-state alongsi netum nangkedodun ke cheplangdetlo ko, di pulo. Apot nangtum a-state a-assembly along ke nangdunde koklo. Ante non la Tuliram Ronghang atum ta election hai laplo. Non Autonomous State ta nangpipedetlo. Ante alanglitum resign nangji ke non. Pi apot resign jedet. Baru ilitum inghong ta melang, chiklo jonthom bak ke. Aphrang APHLC atum ta chiklo jonthom bak aphi si ke-resign. Assembly along ningjedun-etlo, nangpinon pulo, nangpipedetlo. Amat alanglitum resign detlo. Resign det aphi si ako election dothulo. Election dothu ta ako APHLC atum si ako haithu laplelo. La ansi Central Government atum si directly ilitum aphan Autonomous Hill State nangpidetlo 1969 aningkan April achiklo. Ai kepidet apot, pi apotlo? Pidet apot itum Autonomous State longlok vandet apotsi hala Upendra Rongpi aphan Rongpi Lumding pu ta pu. Alangliphan ke thengboplo ke ante. La Congress atumsi halabangso, Congress atumsi nangne atum ke ante halabangso. Sonsi kevi thu ke ante. Lapusi non ta ilitum kachiningri abang ke, chiklo jon thom ta inghong nangnelo. La non APHLC kikoi non, BJP a-MP atum. Bang throk do BJP MP atum non. Alanglitum resign lap nangji. Jongsi alanglitum Autonomous State kehang binong pulo tangte, la non MAC a-election aphrangsi resign lap nangji. Anke MAC election ahut, election, re-election ako dothuai phak henlo. By-election dothuai phak henlo. Lapen alanglitum jongsi resign-etlo te nelitum APHLC atum ke alanglitum abirudhe ke chedandunde pu nelitum pu-etlo ke ante. Nelitum chedandunde. Alanglitum jongsi ahok ke, Autonomous State kehang binonglo pulo tangte. Ako mo nelitum abang ke haithu ta, haithulo te nelitum abang ke resign ji lake. Jongsi nangpipedet te.